Na 27. kilometru jugoistočno od Kuršumlije nalazi se lokalitet čudnog imena – Đavolja varoš. Pripada selu još čudnijeg imena Đake, koja potiče od albanske reči gjak, što znači krv, na planini Radan između 660 i 700 metara nadmorske visine. Zemljane figure, ili kako ih lokalno stanovništvo naziva kule, smeštene su između dve jaruge, takođe čudnih naziva – Đavolja jaruga i Paklena jaruga. Ukupno ima 202 zemljane figure, različitih oblika i dimenzija, visine od 2 do 15 metara, i širine pola do 3 metra, sa kamenim kapama na vrhu. One se obrazuju, rastu, skraćuju postepeno, nestaju i ponovo stvaraju, kao proces specifičnog erozivnog procesa koji traje vekovima. S obzirom da svaka figura na vrhu sadrži kameni blok, one na taj način bivaju zaštićene od bombardovanja kišnih kapi, vetra, ispiranja, postaju u terenu u vidu zemljanih stubova, figura. Ovako nastale zemljane figure čudnog oblika i izgleda, kada se duže posmatraju, deluju nestvarno. Da jedna zemljana figura u osnovi široka 3 metra, visoka 10 i više metara, na vrhu završava debljinom od 20 do 30 cm, opstaje vekovima pod teretom kamenog bloka od 100 i više kilograma. Ovaj geomorfološki fenomen je jedinstven u našoj zemlji i veoma redak u svetu. U Evropi ima sličnih pojava u Alpima, u Americi je poznata bašta bogova, međutim, u Đavoljoj varoši kule su brojnije, većih dimenzija i postojanije. Legenda o nastanku Đavolje varoši kaže: nekada davno ovde su živeli skromni, mirni i svojoj veri privrženi stanovnici. To zasmeta đavolu, pa im on spremi đavolju vodu, kako bi zaboravili na rodbinske odnose. Pošto ispiše tu vodu, omamljeni meštani reše da venčaju brata i sestru. Saznavši za đavoljev plan, dobra vila pokuša da ih urazumi. Ne uspevši da ih urazumi, oni krenuše sa mladencima ka crkvi na venčanje. Videvši to, vila se poče moliti Bogu da na neki način spreči rodoskrnavljenje. Bog usliši njenu molbu, spoji nebo sa zemljom, dunu jak hladan vetar i okameni svatove sa mladencima. Druga legenda kaže da figure predstavljaju okamenjene đavole koje su ljudi dugo nosili na svojim leđima, trpeći zlo i nevolje. Prenoćivši pored crkve Svete Petke, ljudi se otarasiše demona i oni tu zauvek ostaše okamenjeni.
Na čelu svih đavola nalazi se vrhovni đavo Karakonđulo. Pored kamenih kula, Đavola Varoš je poznata i po dva izvora jako kisele vode. Jedna je đavolja voda, hladna i ekstremno kiseli izvor sa visokom mineralizacijom, a nalazi se u Đavoljoj jaruzi. Drugi izvor, Crveno vrelo, je nešto niže mineralizacije i karakteristične crvene boje koja dolazi od velike količine rude gvožđa, koja oksidacijom i razlivanjem preko aluvijalne terase stvara predivnu crvenkastu lepezu. U Đavoljoj Varoši se nalaze originalni saski rudnici. U 13. veku kralj Uroš dovodi pleme Sasa da rudare ovim krajevima, pogotovo što je predeo oko Radan planine izuzetno bogat rudom gvožđa, aluminijuma, zlata i srebra. Na samom lokalitetu Đavolje Varoši nalaze se 3 rudarska okna, od kojih je samo jedno ispitano. Proširen mu je ulaz i pretpostavlja se da mu je dužina približno 800 metara. Čudno izvajane, a još čudnije poređane zemljane figure, voda čudnog ukusa i mirisa, mistika i tajanstvenost koju stvaraju vetrovi, uticali su na maštu lokalnog stanovništva da lokalitetu da naziv Đavolja Varoš.